Selamat pagi semua. Selamat betemu sekali baru dalam pengasih Tuhan Jesus Kristus, Tuhan kitai ti idup, ti meruan belama iya. Jadi pagi tu kitai belajar mimit ari jaku Tuhan dikena kitai negapka ati enggau pengarap kitai kelebih agi dalam pengidup kitai ari sehari ke sehari. Ngambika kitai seruran ingatka Tuhan ke penyaup nuan enggau aku. Okey sebedau nya kitai ngambi awak besampi dulu nyerahka jaku Tuhan ti ka didinga kitai ngambi kitai sama belajar sama bempu. Sama ngembuan jaku Tuhan dalam pengidup kitai. Aram kitai besampi. Apai di dalam surga, di dalam nama Jesus Kristus Tuhan kami, pagi tu kami datai ngagai nuan, andal gaga laban diberi nuan hari ke baru, support ke baru, pengidup ti baru. Nya alai kami ka merening leka jaku nuan Tuhan, enda ulih diperening ngena runding mensia, tang kami pechaya Roh Kudus nuan datai nyaup kami enggau kami, Ngajar nyadika pengajar kami nerang ngagai kami Tuhan, taja pen enda ulih diterang enggau lebih dalam tang Nuan meh Roh Kudus bejaku ngagai kami semua baik ari anak mit eh ke besai enggau ke tuai. Nya alai berekatka kami Apai hari pun datai ke penembu iya. Kami besampi minta semua tu dalam nama Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Nya alai bala menyadi di dalam kasih Tuhan aku deka mai kitai meda dalam Ulang Adat. Ulang adat ti dalam bahasa Indonesia dikumbai ulangan. Ulang adat bagi kedua genteran iya ketujuh siti aja. Au. Jadi ulang adat bagi dua genteran yang ketujuh. Kingat kita Tuhan Taala Taala kita udah merekat ke semua utai ti dikereja kita. Iya udah ngintu kita lebuh kita nengah menua puang, Iya udah nyempulang kita dalam kandang 40 taun lalu kita nadai kurang utai. Di dalam surat ke Ulang Adat bagi dua genteran ketujuh, iya nya kita belajar ari pengidup orang Israel. Au nyadi aku ngambi batang pecurai nya ingat ke Tuhan. Nyadi kita belajar ari pengidup orang Israel ke arap ke Tuhan, sida iya ingat ke Tuhan. Reti jaku ingat ke Tuhan tu nyadi ke siti jalai ti mai pemujur da dalam pengidup kitai tauka di dalam pengarap kitai. Laban lebuh kitai ingat ke Tuhan, dia Tuhan seruran enggau sereta nyaup kitai baik ke dalam tusah, dalam senang. Semua nya Tuhan bisi enggau kitai. Nama kebuah orang Israel ingat ke Tuhan ba pengidup sida iya? Laban Tuhan seruran meda lalu meratika pengidup sida sereta meri peguna ke sida iya tiap hari. Ukai semina tu aja tang agi mayuh utai ti udah disediaduka Tuhan ba pengidup sida iya nya ti ngasuh sida iya seruran ingatka Tuhan. Nya alai kitai orang Kristian anang enda ingatka Tuhan. Laban Tuhan ke udah merekatka pengidup kitai iya ke suba dulu menya diatu datai ke ka datai ila. Au nyadi poin keterubah iya iya nya ingatka Tuhan 7A. Ingat ke Tuhan 7A. Kita kingat ke Tuhan ti Allah Taala kita udah merekat ke semua utai ti dikereja kita. Berarti nya Tuhan udah merekat ke semua pengawa orang Israel. Au, nyalai kita berarti ke ingat ke Tuhan ba pengidup orang Israel amat besai reti. Amat besai reti ba pengidup sida laban dikena ngingat ke pengawa ajih ti udah dikereja Tuhan ba pengidup sida iya, ba pengawa sida iya. Au, nah. Ingat ke Tuhan mega amat besai reti ba pengidup sida iya laban enti nadai enti nadai juluk ati sida iya enda datai. Enti nadai Tuhan, juluk ati sida enda datai. Lalu mega enti nadai Tuhan nadai ngasaika penguntung. Enti nadai Tuhan nadai penyelamat. Enti nadai Tuhan pengidup sida iya nadai reti diasaika sida iya. Nya alai sida iya ngingatka Tuhan laban Tuhan udah nyelamatka sida iya, laban Tuhan udah meri pengidup sida iya, laban Tuhan udah ngenjuk utai ke dijuluk ati sida iya. Nya kebuah sida iya seruran ingatka Tuhan. Au, kitai mega patut sebaka enggau orang Israel ingatka Tuhan. Ingatka Tuhan. Ingatka Tuhan siku aja. Iya ti idup, Tuhan ti ngidupka kitai. Tuhan ti merekatka kitai, Tuhan ti enggau kitai, Tuhan ti nyendiaka peguna kitai. Nya alai kitai beguna amat neladan orang Israel ingatka Tuhan. Mayuh kitai enda ngingatka Tuhan. Ha, udah kitai nyamai enda ingatka Tuhan, sebedau kitai nyamai kitai begigaka tu, begigaka nya, besampika aku baka tu, besampika aku baka nya. Tang udah Tuhan merekatka kitai, kitai mayuh enda ingatka Tuhan. Nya alai anang baka nya, aram kitai ngingatka Tuhan nama utai ke udah dikereja Tuhan ba pengidup kitai. Anang munyi ku jaku uhh sempama tauka jaku disebut orang anang baka kachang lupa ke kulit. Bereti nya kitai seruran ingatka Tuhan baik ke dalam tusah, dalam senang. Di dalam Pemungkal bagi 15 genteran keterubah, Udah lepas nya Abraham bisi genera dalam genera iya. Dalam genera nya iya ninga Tuhan bejaku enggau iya munyi tu, Anang takut Abraham, aku tu nyadi ke terabai nindir nuan, aku deka meri nuan upah ti besai. Nyadi di dalam ulang adat tu tadi iya nya kitai diasuh ingatka Tuhan. Nama kebuah kitai ngingatka Tuhan? Abraham nama kebuah iya ingatka Tuhan? Reti jaku anang takut ke dalam uh, pemungkal bagi 15 genteran ke-1, reti anang takut nya nyadika siti jamin dia. Jamin ari Tuhan laban iya bisi enggau kitai. Nya kebuah iya enda ngasuh kitai takut. Enda ngasuh kitai nangi laban iya bisi nyamin jamin tauka iya bisi enggau kitai merekat kitai meri kitai pengering enggau penemu. Reti jaku anang takut kedua madahka iya ti bekuasa ba semua utai. Lalu pemenang bisi ba orang ti arap iya. Nya kebuah iya enda ngasuh kitai takut. Laban kuasa kuasa pemenang bisi ba Allah Taala. Lalu mega kuasa pemenang diberi iya ngagai orang ti arap ke iya. Nya alai kitai anang takut tang kitai seruran ngingatka Tuhan laban Tuhan tu seruran meri pemenang ngagai kitai. Reti jaku terabai ti ninding kitai iya nya nandaka terabai ti enda ulih dilaban, enda ulih diserang, enda ulih dituntung. Enda ulih dilaban. Laban kuasa ti jai. Deka ngelaban, deka nyerang, dia sida iya enda ulih ngelaban kitai. Laban Allah Taala nyadika terabai kitai. Allah Taala nyadika peninding kitai, nyaga kitai siang, nyaga kitai lemai, nyaga kitai malam, nyaga kitai pagi. Nya alai, nya kebuah orang Israel seruran ngingatka Tuhan, laban sida nemu Tuhan seruran enggau sida iya. Seruran nyaga sida iya. Seruran ngibun sida iya. Seruran ngemataka sida iya. Seruran ninding sida iya. Baka nya mega Tuhan deka merekatka kitai. Laban lebuh kitai arapka Tuhan, lebuh kitai semak Tuhan, dia kitai deka diberi Allah Taala upah ti besai iya. Upah ti besai iya ngagai setiap orang ti arapka Tuhan. Nyadi genteran poin eh kedua, poin eh kedua diambi aku nya ingatka Tuhan 7B. Iya udah ngintu kita lebuh kita nengah menua puang. Bereti nya Tuhan udah ngintu kita lebuh kitai diau di menua puang. Ha, diau di menua puang. Bereti nya lebuh iya ngintu kitai Allah Taala tadi seruran bisi ngemata ke anak-anak iya. Kebuah orang Israel ingat ke Tuhan laban Allah Taala udah ngintu sida iya maya di menua puang. Maya di menua puang tauka barang pasir tu nadai siti utai ke nyadi tang Allah Taala ngayanka kuasa iya nyendia ke peguna ke pemakai nguna ke pengelikun nyendia ke pengelikun ngagai orang Israel. Nya kebuah orang Israel selalu ingat ke Tuhan. Kitai ti nyadi orang ti arap bisi maya pengidup kitai asai ke diau ba menua puang. Baka ni ku kitai ngasai ke diau diri ba menua puang reti iya bisi maya kitai dibenci. Bisi maya kitai diau kediri. Bisi mega maya kitai dikenggaika. Nya mega ngasaika asai ke di menua puang. Nyadi maya di menua menua puang kitai enda patut ngena pengering diri empu. Tang kitai datai ngagai Tuhan, bepanggai ngagai Tuhan lalu ingatka pengawa ke udah dikereja Iya sebedau kitai ngerenchah. nengah tauka nempuh semua penguji iya ke nuntung kitai. Tuhan udah ngereja utai ke lebih menyana dulu agi ari tu suba. Au, nya alai ku iya nyebut munyi tu di dalam satu Raja-Raja, di dalam satu Raja-Raja bagi 17 genteran iya keempat, Ai nya deka ngeluarka ai ti diirup nuan, aku mega udah ngasuh burung ka mai pemakai ke nuan kia. Nyadi ditu tentang pengidup Nabi Elijah. Nabi Elijah siku orang ke ngasika Tuhan, bepanggaika Tuhan, ingatka Tuhan, lalu ingatka pesan Tuhan. Lebuh iya ngingatka pesan Tuhan, dia pemujur deka nyadi di dalam pengidup Nabi Elijah. Nyadi Nabi Elijah tu tadi enti kitai kebuah iya, nya kebuah Nabi Elijah ingatka Tuhan laban iya nemu Allah Taala nyendiaka utai ti nadai tau bisi. Reti nya Tuhan ningaka sabda orang ti ngiga iya. Allah Taala mega nyendia utai ke pedis ba mensia, tang aba Allah Taala tu Allah Taala nyendiaka peguna. orang-orang Israel. Kelebih agi kitai meda Nabi Elijah. Nabi Elijah tu iya besampi ngagai Allah Taala. Besampi ngagai Allah Taala da lebuh iya di menua puang. Nadai ai, nadai pemakai. Tang nama utai ke nyadi lebuh Nabi Elijah besampi? Satu utai ke nyadi nya ai deka ngeluarka ai ti diirup. Kedua utai ke nyadi maya suntuk pemakai, Allah Taala ngasuh burung ka mai pemakai ngagai iya. Bereti nya utai nya nadai dalam runding Nabi Elijah. Nyangka bisi runding Nabi Elijah Allah Taala tu datai batang tubuh nyendiaka iya peguna. Tang chara Tuhan nyelai agi ari runding Nabi Elijah. Allah Taala mega nyendiaka ai ke dirup Nabi Elijah. Kedua, Allah Taala mega ngasuh burung. Ha, burung dasuh iya mai pemakai ngagai Nabi Elijah. Nya kebuah Elijah tu seruran ngingatka Tuhan, pemanah Tuhan ke udah ngereja iya, baik ke maya iya tusah, baik ke maya iya kediri, baik ke lapar pungkang, iya seruran ingatka Tuhan di dalam pengidup iya. Di dalam pengawa iya, di dalam pengerai iya, di dalam kuing tuju perambu iya, Elijah tetap ngiga Tuhan. Nyadi poin iya ke penudi iya, nyadi baik aku enda panjai pagi tu ngagai kitai tang ngarapka kitai ulih nangkap enggau lebih manah agi lalu belajar sekeda jaku Tuhan enggau lebih dalam agi. Nyadi poin iya ketiga, ingatka Tuhan 7C. Iya udah nyempulang kita dalam 40 taun lalu kita nadai kurang utai. Ba reti nya, dalam 40 taun orang Israel ba padang pasir tauka ba menua puang, sida iya mega tusah amat ngiga pemakai, tusah amat di dalam pengidup sida iya. Tang dalam 40 taun nya Tuhan nyaga sida iya. Tuhan mega merekat sida iya. Tuhan mega bisi enggau bisi ngemataka sida iya. Taja pen nya enda diasaika sida secara batang tubuh, tang Allah Taala seruran nyendiaka sida iya peguna enggau pengidup sida iya. Nyadi ditu kitai beratika orang Israel ingatka Tuhan laban Allah Taala udah nyempulang sida iya dalam 40 taun maya sida iya di padang pasir tauka di menua puang. Nyadi udah tentu ba nya tadi Nadai pemakai, pedis pemakai, pedis ngiga ai. Tang pedis ba mensia, mar ba mensia, enda ulih ba mensia, tang ba Tuhan nadai utai enda ulih. Laban Tuhan deka ngayanka pengawa ajih, Tuhan deka meda ati orang ke amat ngiga bepanggai ngagai Iya, datai ke Tuhan nyendiaka nabi iya nya pemakai tauka utai ke beguna. Allah Taala enda nejuka sida iya kediri, tang Tuhan enggau sida iya sereta merekatka sida iya ba semua peguna. Tuhan enda nejuka sida kediri seaja pen sida ngasaika nya kediri. Tang Tuhan deka nyendiaka peguna ngagai sida iya, iya nya pemakai, utai ke dirup secara peguna tubuh kitai. Tuhan nyendiaka nya ngagai orang Israel. Di dalam Ezekiel 36, genteran ke-25 sampai ngagai 26. Aku deka ngunsai kita ngena ai ti beresi ngambika kita tuchi ari semua utai ti baka ti ti bukai ti udah ngamahka kita. Genteran 26, Aku deka meri kita ati ti baru lalu meri roh ti baru ngagai kita. Aku deka muai ati kita ti baka batu lalu meri kita ati ti ngasi. Ditu Tuhan udah merening pengidup tauka pengawa orang Israel. Ha, udah tentu sida iya ngelaban Tuhan. Udah tentu mega sida iya kamah. Udah tentu mega ati sida baka batu. Ngelaban, enda ngasi. Tang Tuhan seruran sayau ke sida iya. Ha, seruran sayau ke sida iya. Kebuah orang Israel ingat ke Tuhan laban sida iya udah digerai ke ari pengamah ketegal Allah Taala udah nuchi ngambika kitai ngambika sida iya tau tuchi sereta bisi kaul ke manah enggau Allah Taala. Digeraika ari pengawa ke kamah. Ha, digeraika ari pengidup ti kamah. Lalu Tuhan deka nyendiaka sida iya peguna ari sehari ke sehari lebih agi tuchi dalam pengidup sida. Lebuh sida tuchi di dalam pengidup, tuchi dalam runding, tuchi dalam ati, sida iya tetap semak enggau Tuhan. Ingat ke Tuhan laban kitai udah diberi ati ti baru. Orang Israel ingat ke Tuhan laban sida udah diberi ati ti baru, ati ti nemu nagang diri. Lalu mega suba kitai nadai kaul enggau Allah Taala, tang diatu bisi kaul ti manah, ti amat besai, uhh mai kitai besai reti, iya nya kitai diubah nyadi ke ngi Allah Taala. Suba ati enggau runding kitai ngelaban Allah Taala, tang diatu ati kitai diubah ngembuan ati ti nangi. Suba kitai tu kamah di mua Allah Taala ketegal ke mantah Allah Taala, tang diatu kitai dituchi ngena ai ke beresi, lalu kitai tuchi ba mua Allah Taala sereta dikerinduka Allah Taala sereta diberekatka oleh Allah Taala sereta diibun oleh Allah Taala. Nya alai pengidup kitai anang enda besampi ngagai Allah Taala baik ke dalam tusah, baik ke dalam senang. Baik ke dalam bisi, baik ke dalam kitai langkang, Tuhan nyendiaka kitai, Tuhan merekatka kitai, Tuhan ngemataka kitai, Tuhan datai nyaup kitai. Nya alai penyimpul iya menyadi kitai ti nyebut diri orang ti arap, anang enda ingatka Tuhan. Mayuh kitai arap. Enda ingat ke Tuhan. Mayuh mega kitai ke arap enda nemu nagang diri ba mua Tuhan. Nya alai Tuhan ngasuh kitai ingat ke Iya, baka ni ku Iya udah ngubah kitai, baka ni ku Iya udah ngemaruhka kitai, baka ni ku Iya udah ngemanahka kitai, baka ni ku Iya ngaku kitai nyadi kaul ke manah dalam pengidup kitai enggau Iya. Ingat ke meh nama utai ti udah dikereja Tuhan ba pengidup kitai. Kingatka. Lalu mega Tuhan udah merekatka kitai. Tuhan udah nyaga kitai. Tuhan udah ngubat kitai. Lalu Iya mega nyadika Tuhan kitai. Lebuh Iya udah ngubat kitai, udah ngeraika kitai ari semua ati runding kitai, kitai digeraika Iya. Lalu enti kitai ka digeraika Tuhan, kitai anang enda ingatka Tuhan. Ha, ukai maya nya kitai senang lalu kitai enda ingatka Tuhan, maya kitai tusah nyu betungging-tungging nyabak rauh-rauh ngangauka Tuhan. Tang lebuh maya kitai nyamai, lebuh maya kitai chukup utai peguna pemakai, kitai enda ingatka Tuhan rindang ba menua ba mua ba menua puang. Reti nya enda ingatka Tuhan. Lebuh kitai ingatka Tuhan, Tuhan deka merekatka kitai. Lebuh Tuhan merekatka kitai ukai reti nya Tuhan enda ngasuh kitai enda ingatka Iya. Lebih agi kitai diberekat, lebih agi kitai ingatka Tuhan. Laban pemisi kitai ukai nengah pengering kitai, ukai nengah peneka kitai tang nengah peneka Tuhan. Ingat, Tuhan merekatka kitai tang mayuh kitai enda nemu Tuhan tu merekatka kitai ngambika kitai ulih memberkati rumah Tuhan, memerkati pelayanan Tuhan. Tang mayuh kitai diau diri enda nemu merekat pelayanan Tuhan. Ingat, Tuhan meda kitai. Indah lambar buk kitai pun ulih itung Iya. Nama agi runding enggau ati kitai, ha, senang Tuhan ngitung iya. Nya alai, runding Tuhan, penemu Tuhan enda ulih diperagam kitai. Tang siti utai dikena kitai nyemakka diri empu ngagai Tuhan ngambika kitai nemu peneka Tuhan. di dalam pengidup nuan enggau aku diatu datai ke belamai. Aram teladan orang Israel iya ke semak Tuhan. Aram kitai neladan Nabi Esekiel. Aram kitai neladan Nabi Elijah iya ke selalu ingatka Tuhan dalam pengidup sida iya. Aram kitai ngingatka baka Abraham, iya mega ngingatka Tuhan di dalam pengidup iya. Ke nyadi nya jaku Tuhan dikunsika aku ngagai kitai baka ke pagi tu aram kitai ngambi awak besampi. Allah Taala Apai kami di dalam serega, puji mulia basa ke pemanah Nuan Apai, iya ke udah mai kami belajarka jaku Nuan. Tuhan kami enda leju, enda malu, enda mega kami ngibuhka orang ke mantah mejah kami bai kami dalam tusah, dalam senang kami ingatka Nuan Allah Taala. Beri kami seruan bepanggai, bejantil, lekat inggap ba Nuan, awakka kami enda tebelengka, enda rarat lalu enda nitihka penemu diri empu. Nya alai awakka kami nyadi orang ke ngasi, nyadi orang ke dituchi Nuan, nyadi orang dikemaruka Nuan baikka secara runding, secara ati enggau pengidup kami. Apai di dalam surga, kami besampi nyerahka semua orang-orang ti ngiga Nuan, ti bepanggaika Nuan, ti arapka Nuan, ngambika kami ukai semina nyebut ngena mulut aja ke arap, tang kami arap enggau pengabis ati kami, enggau pengabis semengat kami, enggau pengabis runding kami. Kami ngelaluka Nuan Allah Taala nyadi kedutur penyaga kuta terabai ninding kami, awakka lebuh Nuan nyadi terabai kami, Nuan enda ulih ditembus, tauka enda ulih diserang, enda ulih dilaban, lalu mega Nuan enda ulih dipesukka, dipechahka, laban Nuan Allah Taala ti bekuasa atas semua kuasa, lalu Nuan ti Tuhan atas semua tuhan. Nya alai awakka Nuan meh meri pemenang ba pengidup kami, meri pemenang ba runding kami, ba peri pengenang ba ati kami. Semua kuasa-kuasa dunya, kuasa-kuasa penyakit, iya ke balat amat ngelekai nyadi ke lebih agi ngagai rumah panjai, ngagai ulu sungai bai ke sebelah bandar. Saup kami Apai, kami neradakka nyawa ngagai Nuan. Kasihka bala setiap anak-anak Nuan, awakka sida ke nyembah Nuan ukai nyembah sengapa, ukai nyembah pia-pia aja, tang awakka sida nyadi penyembah ke bendar. Nyadi penyembah ke bendar, nyadi piring ke idup beberengut ke nyenangka ati Nuan. Nya alai berekatka pengidup kami semenjai minggu ti ka datai. Nama pun perambu tuju pengidup kami kini kuing pejalai kami, Tuhan nuan tetap merekat, Tuhan nuan tetap enggau, Tuhan nuan tetap nyaga kami laban nuan diduluka kami dalam semua utai. Terima kasih Apai. Tu sampi kami, kami minta semua tu di dalam nama Apai, dalam nama Anak enggau Roh Kudus kitai dah besampi. Amen. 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 Ok terima kasih semua Tuhan merekat ke kitai diatu datai ke belama lama iya.